Omo waziri bw'obwonchereria Moses Kuria nigo arure gukurera okonene gochia asaba Kenya abo bakirwe no murakera amone nchara entindi gukwana ase omosangerekano bw'okomerana amo n'abaonchereria abo bakorosia ebinto gusase Kenya morero bakorukwa buna manufacturers ekuria nigatebire buna okorera nokweng'ata ase amasabo gwoka tikogokonya kende gukora enchara ime ya Kenya onye serikali tegochikoria nchera chinde echiobokonyi koreng'ana noroboti omurakera amone nchara nigo bigenderete kobakuria abakenya ang'echi milioni inye ase chikaunti 23 nonya magega ya kuria bateba buna ere no mukristo amono musabie giata nigo atebire buna nonya tugenderete gusaba goika turigie bintu binde gose chinchera echo chiratokonye gukora enchara amono murakera ekuria bono nigachikira serikali ya William Ruto ehionere akora buno muwaziri ekoria chinchera ng'akieko bakonya abakenya ekonyora amache asobwango elio etugo yabo etarasiria obogima na wika bono eserikali yenyenya yaenanire emebuko chiribu 20 yomochere amone ching'ende imeye binto ebinge ebinde buna amaguta yo gukaranga endagera.